Malawi Today. President Awina wasankha avitumbiko mumba ngati wachiwiri wawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu Septemba omati ndodzipereka ku ntchito yotukula dziko. Bungwe la ACB lamanga mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba tiyende ripoti. Anthu 464 afa pa ngozi 411 za galimoto pa msewu mdziko lino pakati pa January ndi June chaka chino. Mzamasewero Silver Strikers yachepetsa kusasiyana kwake pa mapointi ndi Mighty Wanderers mu ligi ya TNM pogonjetsa Dedza Dynamos ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Nazi nkhani zitsopano mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasankha avitumbiko mumba kukhala wachiwiri wawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko pa 16 Septemba omwe wati ali ndi kuthekera monga wachinyamata kugwiritsa ntchito njira zamakono polimbana ndi mavuto omwe dziko lino lakhala likumana nawo zaka zisanu zapitazi. Polankhula lero atapereka kalata zotsimikizira chidwi chawo kuti adzapikisana nawo pa chisankho cha president, Chakwera anavomereza kuti ulamuliro wawo wakumana ndi mavuto ochuluka kuphatikizapo anamondwe, njala ndi kusachita bwino kwa chuma pa dziko lonse zomwe zinayesa ulamuliro wawo. Iwo ati ngakhale boma lawo linakumana ndi mavutowa anayesetsa kuyika maziko omwe athetse mavuto onsewa ngati awasankheso teremu yachiwiri. Malawi azanga mzaka 5 zapitazi taputsa mavuto ambiri ngati dziko zomwe ndine ndemwe sinkayembekezera mmene ndalowa mboma nditadzisankha kuti ndikhale president wanu mchaka cha 2020. Ambiri a inu mukadali pa mavuto koma mwapirira. Ndiye ine fokasi yanga monga kholo mzaka zimenezi inali kumanga zitukuko zambiri zomwe zinagumuka, kupulumutsa miyoyo ya Malawi pa mavuto okwa mwadzidzidzi, kupereka ndalama zothandiza mabanja ovutika ndi umphawi ndi njala, kukonza kayendetsedwe ka mabungwe a boma potumikira Malawi, komanso kuyanjanitsa Malawi kuti tisakhalire kuwazanazala kapena kumenyana pa ziwawa zomwe zatigwera zowawazi. Zinthu 5 zimenezi ndi maziko omwe tayala ndi cholinga choti mu second term yanga poyamba 2025 mpaka 2030 zinthu zomwe titabweretse zintchito ndi chuma kwa chinyamata, azimayi ndi abambo nonse zikhale mchimake. Ndiye kuti nsima ya chitukuko tayimaliza kukandira ndipo kwatsalako ine ndi avitumbiko mumbawo kuti tikuchakule, kuyiphula, kuyipakulira aliyense wa ine kudere pamodzi. Ndikudziwa kuti njala yopeza bwino mwayipirira nthawi yayitali, koma ndikudziwanso kuti popanda inu zilungo zomwe tayala mdziko muno sizikadachitika. Ndiye pempho langa loti mundilole nsima ya chitukuko takutchakulayo tikuphulireni komanso tikupakulireni kuti ine ndavitumbiko tipititse chitukuko chanu patsogolo. Putting people over politics. Tipamakhala mukuona nokha masiku apitawa kutolo titachedwerapo, koma mtsogoleri wokuphikira anthu zabwino ndi ineyo. Amene enawa ngakhale ntchito ndi mapoto ali nawo zochita zawo zamasanje. Noziwawa, nondewo, nophokoso, mfundo zokhazokha, dziko lathu likamtendere, tonse ndife abale, zikatha izi ubale wathu upitirirabe. Ambuye akudalitseni nonse. Lazarus Chakwera, mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP. Bungwe loona za chisankho la MEC lamaliza kulandira kalata kuchokera kwa anthu 20 omwe aonetsa chidwi
chodzapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mndondomeko yomwe bungweli lakhala likuchititsa kuchokera sabata yatha. Ena mwa opikisana nawo ndi President Lazarus Chakwera, atsogoleri akale Joyce Banda ndi Peter Mutharika, komanso amayi ena okwana asanu ndi anayi 9 omwe awasankha achiwiri kwa opikisana. Pakadali pano wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja ayamikira omwe apereka kalatazi kuonetsetsa kuti ndondomeko yonse ikhale yabata ndi mtendere, ndipo wapemphanso kuti zikhale chomwecho pa misonkhano yokopa anthu. Chisomo Chingwalu wadza ndi ripoti. Zatsimikizika tsopano kuti chisankho cha pa 16 Septemba chilowe mu mbiri ya dziko lino kuti ndi champikisano kuposa zisankho zonse kuchokera pomwe dziko la Malawi linalandira ufulu wa demokrasi. Wopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko okwana 20 alowa mukaundula wa bungwe la MEC. Ena mwa opikisanawa ndi Lazarus Chakwera omwe ndi mtsogoleri pano, Peter Mutharika a DPP, Joyce Banda a PP, Michael Usi audya zaka libe mlandu, Adalitso Kabambe a UTM, komanso Atupere Muluzi a UDF omwe onse apereka kalata zawo ku bungwe la MEC. Mwa opikisanawa Joyce Banda ndi okhawo mzimayi akuyimira pa mpando wa mtsogoleri pa chisankhochi. Koma kupatula Banda, amayi omwe awatenga pa mpando wa wachiwiri kwa mtsogoleri alipo okwana asanu ndi anayi 9. Padakali pano wapa mpando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja ayamikira zipani za ndale ndi atsogoleri awo pokhala abata ndi mtendere pa nthawi yomwe bungweli limalandira kalata, ngakhale panali nthawi ina pomwe otsatira chipani china anasokoneza atolankhani a nyumba ina kugwira ntchito zawo. Iwo abwerezanso kupempha zipani kuti zionetsetse kuti nyengo ya kampeni ikhale yabata ndi mtendere. Bungwe la MEC tsopano layamba kuunika kalata zopikisana pa chisankho, ndipo libwera ndi mndandanda ovomerezeka wa onse pomafika pa 8 August. Malo mwa Zodiac, ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe lolimana ndi mchitidwe wakatangalira ACB lamanga mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba. Anamalomba pano ali m'manja mwa polisi ya Blantyre. Kasim Aubi akutsatira nkhaniyi. Ndizoona ndithu kuti tinamva mpeketsera kuti bungwe la ACB lamanga mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba, ndipo tinayesetsa kulondoloza nkhani imeneyi, ndipo titafika ku ofesi za ACB kuno ku Blantyre tinapeza ndithu kuti panali apolisi ochuluka amene ndithu amapereka chitetezo pa ofesi zimenezi. Tinadikira ndithu kwa maola pafupifupi awiri, ndipo kenaka tinaona galimoto za imodzi ya polisi ndi imodzi yoti inalibe number plate. Galimoto ziwiri zimenezi zinali kumpanda kumeneku, ndipo potuluka tinaona Shadrack Namalomba ali ndithu pakatikati pa achitetezo, ndipo anakwera galimoto imodzi imene inalibe number plate iyi, ndipo motsogozedwa ndi galimoto ya polisiwa magalimoto onsewa ananyamuka ndi kupita pa polisi ya Blantyre Police Station, ndipo kumeneku ndithu achitetezowa anawasiya Namalomba. Ife tinawaona Namalomba ndipo tinayesera kuti mwina nkuyankhula nawo, komabe achitetezo anachinga ndithu kuti mwina sitimayenera kutero pa nthawi imeneyo. Koma mmene timachoka pa polisi imeneyi nkuti Namalomba atawapititsa mu selo, ndipo galimoto ya ACB komanso galimoto ya polisi imene inabwerayi ananyamuka ndithu nkumapita, kutanthauza kuti Namalombawa ndithu mwina atha kugona ku polisi imeneyi ya Blantyre madzulo ano. Tinayesa kufufuza kwa akuluakulu a ACB kuti atifotokozere chomwe chachitika, koma sanathe kutifotokozera. Ndipo uthenga umene ife tinawupeza kwa anthu ena kunena kuti Namalomba awamanga pokhudzana ndi nkhani ya kugulitsa kapena kupereka zilolezo zodutsitsa katundu ngati wa mkhalango, pa Chingerezi akuti forestry products. Ndiye ndithu nkhani imeneyi tikhale tikuitsatira bwinobwino kuti timve chenicheni chomwe akuwasungira Namalombawa, koma ndithu titatsimikiza kuti apolisi awasunga Namalomba pa polisi ya Blantyre. Kasim Aubi. Unduna wa za ntchito watsindika kufunikira kogwira ntchito kudziwa ufulu wawo komanso
malo otetezeka pa ntchito kuti ngozi zimene zimachitika m'malo a ntchito zichepe ndi kuyitsa patsogolo chitukuko cha dziko. Mlembi mundunawu Achikondano Musa watagwira ntchito ambiri sadziwa za ufulu wawo kumbali ya chitetezo pa malo a ntchito zomwe zimachititsa kuti adzilolera kugwira ntchito wopanda chitetezo ndi kuvulala. Pakadali pano boma lalimbikitsa misonkhano yofotokozera kugwira ntchito za ndondomeko ya chitetezo ndi umoyo wabwino pa ntchito. Toera Katswiri walemba ripoti ili. Mlembi munduna wa za ntchito Achikondano Musa wati lamulo latsopano la chitetezo pa malo ogwirira ntchito lithandiza kutseka mipata yakusazindikira malamulo ndiponso kusalabadira malamulo komwe kulipo. Amusa anena izi pa msonkhano wolimbikitsa ndondomekoyi ku Mzuzu, komwe anatinso malo otetezeka ogwirira ntchito amathandiza kuti ntchito zipite patsogolo zomwe zotsatira zake zimathandiza chuma cha dziko. Kwa ife ogwira ntchito tikunena kuti tiyeni titenge tikhale ndi chidwi kuonetsetsa kuti tikupanga nawo participate kuti pamene tikugwira ife ntchito pakhale ndondomeko zabwino zotitetezera kuti tisatenge matenda tisapweteke. Ausman Zimba yemwe ndi mlembi wa mgwirizano wa ogwira ntchito zomangamanga wa Building Construction, Civil Engineering and Allied Workers Union watogwira ntchito ambiri sanazolowere kuvala zovala zoziteteza ndipo alibe chidziwitso chokwanira chokhudza zoopsa pa ntchito zomwe amakhala nazo. Tiyesesa kunena kuti tiwafikire, tiwaphunzitse, tiwaunikire pa kagwiriso ntchito ka zipangizo zimene akugwiritsa ntchito pa malo a ntchito. Ndipo Haxon Mkandawire yemwe akuyimira bungwe lolemba anthu ntchito la ECAM wati thumba lapadera lothandiza anthu ogwira ntchito omwe avulala pa ntchito likuyenera kukhazikitsidwa chifukwa olemba ntchito ambiri amavutika kulipira anthu ngozi zikachitika. Iwo atinso ndondomeko yatsopanoyi ndi maziko abwino othandizira kuti kampani zipange malamulo kampani pawo. Kumbali ina katswiri wona za chitetezo cha malo a ntchito pansi pa za ntchito program yothandizidwa ndi bungwe la EU a Johannes Mandowa walimbikitsa mgwirizano pakati pa boma, mabwana a ntchito komanso ogwira ntchito kuti ndondomekoyi ngati ingagwire ntchito aliyense akuyenera kutengapo udindo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toera Katswiri. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Tesha Kagwada Segula. Tonenso mitu yake tisanapitirire. Anthu 464 afa pa ngozi 411 za galimoto pa msewu mdziko lino pakati pa Januwale ndi Juni chaka chino. President Chakwera wasankha Avitumbiko Mumba ngati wachiwiri wawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu Septemba omwe ati ndi odzipereka ku ntchito yotukula dziko. Bungwe la ACB lamanga mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba. Mzamasewero Silver Strikers yachepetsa kusiyana kwake pa mapoint ndi Mighty Wanderers mu ligi ya TNM pogonjetsa za Dynamos ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Popitirira ndi nkhanizi apolisi mdziko muno ati m'miyezi isanu yoyamba chaka chino anthu 464 afa pa ngozi zapansewu 411 zomwe ndi zochuluka ndi 10% kuyerekeza ndi chaka chatha mnyengo ngati yomweyi. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi a Alfred Chimtere wati chaka chatha anthu 465 anafa pa ngozi 373 za galimoto pa nsewu. Iwo ati zambiri mwa ngozizi zimachitika chifukwa oyendetsa amathamangitsa galimotozo mopyola muyeso. Wilson Alan Piri walemba ripoti ili. Ripoti la polisi lati 40% ya anthu omwe afa pa ngozi zapamsewu mu theka loyamba la chaka chino ndi oyenda pansi, 27% okwera galimoto komanso 15% oyendetsa njinga. Ripoti ili likuonetsanso kuti galimoto zing'onozing'ono zokwana 1367 zidachita ngozi kuyimirira 39% ya galimoto zonse ndipo 14% ndi ya njinga za moto. Wachiwiri wa mneneri wa polisi mdziko lino Alfred Chimtere wati kuthamangitsa galimoto ndi komwe kukolezera ngozizi. Kuyenda mothamanga kwambiri ndi komwe kumachititsa kuti mina ngozi zoti anthu kumafira pompozi chitika imene kuti overspeeding ndi tungu apemphanso azathuonso kugwiritsa ntchito panso madriver ndi nawonso kuti thamanga sikwabwino chifukwa ndi komwe kukuonesa kuti kupangisa anthu ambiri azitsitsira pansewu chifukwa chothamanga. Ndipo mneneri wa bungwe lomwe limalimbikitsa chitetezo cha pamsewu la Roads Safety Alert Foundation athokoza mchenjezi wati oyendetsa galimoto akuyenera kumatsata malamulo pamsewu. Chikulu kwambiri ndi kuthamanga kwanza athu makamaka madriver
inu muziwa kuti wanatha kuti munthu akuyenda mbali yosakhala bwino kaya ndi wanjinga sanayende bwino koma zimatengera dedera ino kuti amuombe munthu uja ndipo muna nkhani imeneyi amayi sitikonda kuyikamba iyayi timakonda kuuza za iyayi wanjinga sanayende bwino wayo sanayende bwino koma zimatengera galimoto kuti amuombe wanjingayo wanjinga takhala kuti sanayende bwino koma galimoto wachitisa liwiro sangamuombe ngozi singachitike. Ripoti ilatinso mboma la Lilongwe mwachitika ngozi zochuluka zomwe ndi 325 ndipo anthu 33 ndomwe amwalira. Sibongere Yayamba kuwerenga ripoti lomwe alemba RNP. Ripoti la kafukufuku omwe ntchito zachitukuko za ndalama za mthumba la chitukuko CDF laonetsa kuti panali zolakwika zochuluka pa momwe khonsolo ya Nsanje ikuyendetsera ntchito za mthumbali. Wapampando wa mgwirizano wa bungwe omwe si aboma mbomali a Mike Dancer wati mwa zitukuko 14 zomwe aunika zinayi zokha ndi zomwe zatha, zina zinayima ndipo zitukuko zina zosathazo zidayamba mchaka cha 2017. Mkulu za ndondomeko ndi chitukuko khonsolo ya Nsanje ya Ernest Kaphuka wati khonsolo iyi ifufuza mavutowo ndi kuchitapo kanthu. Alfred Guta wadza ndi ripoti ili. Adansa atikaununi omwe ntchito za chitukuko za mthumba la chitukuko la Constituency Fund CDF zikuyendera boma la Nsanje wapeza zolakwika zochuluka. Iwo ati mwa zitukuko 14 zomwe aunika zinayi zokha ndi zimene zatha. Malingana ndi mpando wa mgwirizano wa bungwe onse aboma boma la Nsanjeyo zitukuko zina zonse zayima ndipo zinazo zinayamba mchaka 2017. Malingana ndi Mike Dancer kusachita zinthu poyera ndi kusalumikizana ndi anthu akumizi ndiyena mwa mavuto omwe kaununu wawo wapeza. Mukapita ku misamvu na mikalango primary school kunali nyumba ya mphunzitsi kumeneko inamba 2017 mpaka pano sinati. Mukapita Nyangugu Bridge kusanje lalanje mpaka pano ndakalekale sinathe. Mukapita ku East Bank ku Sanje North mukapeza kumene kuja kuli Monica Bridge sinathe. So izizi ndi zinthu zochepa zokha zimene tikutha kunena. Ernest Kaphuka ndi mkulu za mapulani ndi chitukuko khonsolo ya Nsanje. Ripoti imeneyi tayilandira koma ndaona kuti mu ripoti imenemo munalibe zinthu zina zomwe district council ikuchita bwino. Mwachitsanzo kuno ku Nsanje kulinso ma projects ambiri a CDF amene agwiridwa bwino kwa mu ripoti imenemo munalibe. Ndi ndakuzanso sesos kuti ripoti yawoyi alipange revise kuti ikhale balanced. Mabungwewa lero lachitatu anayitanitsa adindo ochokera ku khonsolo ya Nsanje kumawafotokozera zomwe apeza mkaununu wawo. Mama Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Guta. Zamasewero bungwe loyendetsa masewero a chess mdziko lino lalengeza kuti lichititsa mpikisano wa masewero wa dziko lonse wa osewera achisodzera pa 23 ndipo 24 August kuti lipeze osewera odalirika akadali achisodzera. Malinga ndi mkulu wofalitsa nkhani za bungweli a Francisco Mwangupiri, mpikisanowu ukhudza osewera osapita zaka 18 ati pofuna kufikira osewera onse achisodzera osiyanasiyana m'misinkhu. Mwangupiri ati kukonzekera kwayamba kale ndipo bungweli likuyembekezera kuchititsa mpikisano wopambana umene udzaphatikize gawo la achinyamata ndi asungwana. Chess amikhala ikupanga host 2025 National Youth Chess Championship umene ukhala mpikisano wa ma individuals kapena ana otsala zaka 18 under 18 tikhala ndi ma categories osiyanasiyana monga under 18, under 16, under 14, under 12, under 10 komanso under 8 ma categories ngati open section komanso girls section. Mpikisano umenewu tikupanga target ana onse Malawi amene amasewera chess ukusiyana ndi National Schools Chess League imene takati kupanga host kwa zaka zitatu. Imene jai imapanga target ma secondary schools amene masewera ngati ma teams. Pamene 2025 National Youth Chess Championship ikhala ikupanga target ma individual players alesa akhala kusewera ikhaikha ndi mpikisano oti ifeyo ngati chess tikuyembekeza kuti ukhala mpikisano waukulu ndithu. Ndi chithandizo chochokera ku tikupanga host ndi chithandizo chochokera ku Pixas also Alliance one. They as Chessam tikuthokoza ma sponsors athu and we are looking forward to hosting event ya successful. Mkulu wofalitsa nkhani za bungwe la masewera a chess a Francisco Mwangupiri.
Tikalipa za masewero timu ya Silver Strikers FC yayandikira pamwamba pa TNM Super League pamene yachepetsa kusiyana kwa mapointi kufika pa 7 pa timu yomwe ikutsogolera ya Mighty Wonders pambuyo pogonjetsa Dedza Dynamos ndi zigoli 2-1 pa bwalo la Silver ku Lilongwe. Silver ndi yomwe inayamba kutsogola kudzera mwa Chisesi Maunga koma Dynamos inabweza kudzera mwa Marco Chiwaya komabe Bwino Katinji ndi anamwitsa chigoli chopambanira kuti Bankers itenge mapointi osatatu pa masewerowa. Kupambanako kwatengera chiwerengero cha mapointi a Silver Strikers kufika pa 26 ndipo ikutsalira ndi pointi imodzi pambuyo pa FCB Nyasa Big Bullets yomwe ili pa namba yachiwiri komanso mapointi 7 pansi pa Wanderers yomwe ikutsogolera mndandanda wachiwiri kwa mphunzitsi wa Silver Strikers ndi a Mapopa Msukwa. Anali masewera ovuta kutengera kuti ifeyo akanga tatipanikiza kwambiri ndi magames kuti pa 7 days tumenya magame 4 ndi kuwapanga manage ma players kuti akhale ndi performance 100% performance back to back zimakhazira ndizovuta. On top of that makaso ndi ma injuries but effort amina kuonesa akwaife kuyamika kuti anyamata kugwira ntchito yabwino. Wangakhale tinachinya first half ichi tinapesa zimachase zambiri iso first half imwe tinalephera kuti tipange capitalize but ndi mpira umakhala ndi mbali ziwiri sometimes you dominate azanu samakhala ndi kampata kenako kupanga so dominate koma tuthokoza kuti zosayenda bwino. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa Silver Strikers Mapopa Msukwa. Kumbali yake mphunzitsi wa Dedza Dynamos Alex Ngwira wati kugonja kwawo kwachitika chifukwa choti sanagwiritse ntchito mipata yomwe anapeza. Masewera wa nene kuti anali wovuta because sitinachinye chifukwa nodakhala kuti tikuchinya dangana kuti anali masewera wopheka komano on the other note masewera wawa ifeyo takhala ndi ma chances abwino onena kuti adakhala kuti akupezekera silver idakati baya mwina mwake 4-5 komabe ifeyo timakanika kuti timalize mpira mu konde ndiyeno popeza ni ntchito imene tili nayo tayenera chabe kungokhala kuona kuti tichilimike kuti mpaka na nyamatawa akhale ndi chikhulupiriro chonena kuti akamaliona golo azimaliza mipira. Football is about results. Even if titanena kunena kuti tasewera bwino supporta ku nyumba sakhulupirira zimenezozo komano chachikulu nchonena ona kuti atipase nthawi ndi zimene tikuchita chifukwa tikutha kuona kuti mu game ina ake iliyonse tikutha kuona kuti kukuwala ndiyeno ndili nacho chikhulupiriro ona kuti kumaza afika second round sizakhalanso timu imene iyi tizachita zazikulu ndithu. Mphunzitsi wamkulu wa Dedza Dynamos Alex Ngwira. Ndivyo imeneyonso tafika pa ntsizi wa pankhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. President Chifukwa wasankha avitumbiko mumba ngati wachiwiri wawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu Septemba omwe ati ndodzipereka ku ntchito yotukula dziko. Bungwe la ACB lamanga mneneri wa chipani cha DPP Ashadrek na Malomba. Anthu 464 afa pa ngozi 411 za galimoto pa nsewu mdziko lino pakati pa Januwale ndi Juni chaka chino. Nzamasewero Silver Strikers yachepetsa kusiyana kwake pa mapointi ndi Mighty Wonders mu ligi ya TNM pogonjetsa Dedza Dynamos ndi zigoli 2-1. Munali ndi ine Tesha Kagwada Segura zikomo pokhala nafe tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazulu bwenzi losaona nyengo. Usiku uno ndi mmawa tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali ndi yozizira madera ambiri masana kudzakhala kwa nyengo ya mitambo yapatali komanso yofunda madera ambiri. Mphepo yamwera ikuyembekezereka kupitirira kuwomba pa nyanja Malawi yachirwa ndi pa nyanja zathu zina mwapo ndi apo ndipo onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja akupempheredwa kukhala tcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi pofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Kwa Ngabu nyengo iyi ikuyembekezera kukhala pakati pa 15 degrees Celsius chimodzimodzinso ku Mangochi, ku Blantyre 11 degrees Celsius, ku Lilongwe 9 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 8 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera kumwera chakumvuma ndipo pofika lachisanu tiyembekezere nyengo yozizira ndi mitambo yapatali. Dzuwa likuyembekezera kutuluka 2 minutes past 6 ndi kulowa 22 minutes to 6 ku Mzuzu, 6 minutes past 6 ndipo lidzalowa 24 minutes to 6 ku Lilongwe. Ku Blantyre dzuwa lidzatuluka 4 minutes past 6 ndipo likuyembekezeka kudzalowa 28 minutes past 5. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Madzulo abwino.